Azul. D'accord. Sinon, celui qui va voulu faire, c'est plus moyen, avec une mariage, donc, avec une personne, il va l'attendre. D'accord, donc toujours vous faites ça. D'accord. Voilà, très bien. المهم، il y a le... Selon votre واحد 4 سوايع. Aller-retour. Aller-retour comme ça. Ad neddu ay uqid neqqel. Mais inchallah, lazem ad neqqel cwiya n zik. Acu tufiɣ-as l'idée. Yidir, nekk, yeɛni, mon avis. Oui. Parce que j'aime bien le donner à chaque fois. Bah, à vous de le consulter, de voir les choses. Lazem truḥ cwiya bekri. Azul fell-awen, ṣbaḥ lxir ɛlikum merra. Nessaram-awen d ass yelhan, d ayen i d lwaḥid ɛdiden merra. Ass-a-yini nekni aql-aɣ d imdukkal n udrar, d les amis de la montagne, neɣ d imdukkal n twennaḍt. Aql-aɣ di la randonnée, aql-aɣ wayen isem-is d asif n Lqiṭun, dɣa yeṭṭafar dɣ yiwen umkan n Ziyama, di la commune n Ziyama. Ass-a pour un but, on va faire le parcours-ayini, ad neddu, c'est pour des loisirs, bac ad nekkes kul-nneɣ, d awal-nneɣ. Voilà. Fell-awen. Dagi aql-aɣ swaswa deg Ziyama Menṣuriya. Uma nehḍer deg Ziyama Menṣuriya am wasif Lqiṭun. Wagi aṭas ur t-yessinen ara. D tagnit anda nusa-d akked yiselmaden, d ṭṭbibat, akked waḥid n yimdukal, yal yiwen d acu ixeddem. Nerza-d ass-a d yiwen wass saɛd qlil yiwen ad yesɛeddi am ass yecban akka wagi. Dayen aql-aɣ nebda-d kan abrid, nettkemmil akked wamek.